Buenos días, buenas tardes, buenas noches amigos, ¿cómo se encuentran? Aquí seguimos todavía en este día de expedición o picnic en este famoso río de aquí de este lado de Georgia. Es una vista increíble, el sonido del agua, todo está bien lindo. Escuchen ese sonido del agua. Todos esos troncos se han quedado ahí a causa de que ha habido tormentas y las tormentas han estado arrastrando todos esos troncos para este lado. Pero es un lugar increíble, muy bonito. Janice, what you got? Janice encontró algo. ¿Qué es, Janice? Seashells. Shells. Shells. Like shells, like with they're like earthquake. Vamos a ver si podemos entrar adentro para tomar una toma de estos lugares. A ver si podemos caminar y tomar una toma de ahí del medio. En un ratito los miro, ¿eh?